Aduh. Ngubungin artis nih buat iklan pano. Halo Lucy. Lewat Banyolan, gembira bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba. Waduh, kita sekarang petugas resepsionis. Ya, padahal di rumah dagang balon kita. Nasib lagi mujur, mana kerja ada pakai pot bunga boro-boro, di rumah kita punya pot bunga. Nasi aja terbalik berebut. Pakai bisa jadi joli lagi. Jajan kita dari madrasah es tungtung. Keren juga ini. Waduh, agensi 2200 kita buka yang kemarin ini. Wah, ilah sangkanya kita jual celana pendek agensi 2200. Aduh. Ngubungin artis nih buat iklan pano. Halo Lucy. Datang ya hari Senin ya. Soalnya hari Minggu kita tutup. Halo. Oh, ini emaknya. Ah, maaf Bu. Iya, ini jangan ditinggal Bu, telepon. Bukan apa-apa, bumbu kompor angus sono. Iya. Nanti saya telepon lagi jam 3 Bu ya. Ha. Pokoknya tungguin saya habis subuh. Iya. Ah. Waduh, montok-montok, magre. Ya. Udah siap semua? Iya, Pak. Siapa panggil Bapak? Apa panggilnya, Pak? Orang ongki gini panggil Bapak. Ya, ilah temen lu aja Udin. Kamu jangan menghina saya, masa Udin? Ya, Pak. Biasa, saya maaf nih ya, saya biasa ke Aussie saya. Tahu Aussie? Amerika, Amerika, Merini, sama Iwan, saya bareng itu. Oh, sama Ismail ya. Ini agensi 2200. Iya, Bapak top. Bapak yang dapat ide dari mana nih, Pak? Kenapa emang? Ini pakai 2200, emang waktu itu pernah jadi pedagang asongan? Enggak, tadinya kita mau buka agensi 2200 tuh agen macam-macam agen, agen koran, agen segala macam gitu, agen minyak. Iya. Dulu pernah ditutup nih, agen SDSB kita masalahnya. Gini Pak nih, saya mau ngasih tahu kemarin ada yang mau ikutan jadi model. Iya. Usianya Pak ampun-ampun. 75 tahun. Kita udah bilang, Bu, Ibu buat iklan apa yang pas, Bu? Iklan. Pokoknya di sini ada nggak iklan kain kapan? Yang bener aja. Wah, pokoknya mah itu Pak, kita jalan sini aja kita kaget. Kenapa? Begitu ada paku nyangkut kulitnya sampai 3 meter, Pak. Mundur lagi ceter. Iya, makanya. Ini kamu, aduh, naruh gambar yang bener aja nih. Ini bagus ya kan, Iya, foto Pak. artis Desi. Pak, sama Pak, sama Pak. Iya. Ini Desi, ini bagus. Iya. Kak Fauji. Iya. Itu kok saudara kamu ditempel sih? Itu apa dikiranya saya keren-keren begini keponakan lutung apa? Itu lihat tuh berdua lagi sombong banget lihat. Itu lihat, bisa lihat? Iya Pak, tapi kan beda bibir saya. Kalau bibir dia ngeliat kacang mangap Pak. Kamu kalau ngeliat kacang gimana? Ngolom. Iya. Bagus lain-lain tuh, lihat gambar asik. Udah rapi nih. Udah rapi nih Pak nih. Nih. Tapi udah ada karyawan kita belum datang satu Pak. Oh ini lagi. Weh! Kan. Weh, di mana-mana datang tuh pakai salam, datang kayak Tarzan. Weh. Lagian gak ada sopan santunnya babar belas sih. Harusnya office boy dulu datang baru bos. Ini malah kebalik. Sekarang jam berapa sekarang? 11. Jam 11. Biasanya kalau kerja jam berapa? 8. Lah, kenapa datang terlambat? Lah itu makanya kenapa cepet? Kamu dong. Bapak dong. Kamu gimana ya? Biasanya kan kalau office boy duluan. Iya, duluan. Baru yang pegawai belakangan. Tapi kan kerja jam 8 kan, Jam Mas? 8. Nah, sekarang Mas. jam berapa? Lah saya belum datang, kenapa datang duluan? Jangan salahin saya dong. Nih kayak ini contoh nih. Nih, bedug subuh. Hampir siang. Tuh. Udah datang. Pantun gitu ya. Itu saya pergi Orang orang tadi bedug subuh gimana? bedug subuh hampir siang. Apa artinya? Bangunkan ibu suruh sembahyang. Weh. Jangan didudukin, belum dibersihin. Lah, ngatur sama pimpinan. Ini kan tugas saya bersihin sini, Pak. Ya, tapi nggak apa-apa punya-punya saya. Saya mau... Bulan ini Pak gajinya potong, bulan depan kakinya potong, Pak. Kamu kadang-kadang sopan dong. Sopan lagi kayak orang kehilangan jadi pokoknya muter-muter. Sapu saya siapa yang ngumpetin? Siapa? Siapa yang ngumpetin? Ay, ntar dulu, udah kelas teri kasar lagi lu. Kamu, aduh, ini nih, gini nih. Gaji terlambat pasti unjuk rasa nih model-model gini nih. Ya, kalau saya gaji sampai terlambat, saya ke Komnas. Ngapain? Lihat itu yang ada emasnya. Itu Monas. Monas. Tuh lihat ya, kalau itu lihat tuh. Ngobrol di gang begitu digerumutin laler lihat ya kan. Eh, gua kata juga apa? Gua udah bilangin emak lu kalau ngelahirin itu di rumah bersalin. Di Mang bak apa? sampah keluar juga lu. Iya lihat. Awas lu, pokoknya yang mangap disamperin laler lu. Kamu pulang jam berapa? Kapan? Nanti niatnya. Ya datang jam 11 pulang jam 4. Loh, Biasanya jam 4 seprepet udah pulang. Jam 4 seperempat lu pengaruh Betawi. Ya sekali-kali bahasa Betawi dong. Lu kan Betawi pinter, gue juga belajar. Eh di mana-mana juga 4 seperempat. Belajar belajar Kan yang Betawi ada di apa? Jadi Makanya nyempet seprepet. Lu norak enggak? Lu ngidaminnya makan empet-empetan sih ya. Demen sama empet jadinya. Sekarang gini, ini kan kita nih agent nih, model iklan-iklan. Talent, talent. Talent. Nah, sekarang bisa nggak ngomong-ngomong bahasa-bahasa kayak anak-anak muda gitu? Misalnya, udah makan, udah enak ya, enak sekali, gitu bisa nggak? Bisa nggak? Iya, saya kan bergaulnya di situ. Sama anak SMA. Coba gimana? Misal, Parto dari mana? Habis makan Ah, makan di mana? di sana restoran. Ah, iya, enak nggak? Enak sekali. Nggak pas, nggak pas. Akri nih coba, Akri dari mana? Dari pasar. Habis ngapain? Makan. Makan, enak nggak? Enak sekali. Ya, ini bibirnya ditekap, enak sekali, gitu kayak gitu. Apa kok gitu-gitu amat? Gua nggak tega amat kalau ngeliat anak SMA begitu. Halo. Namanya idiom, kita walaupun sudah begini jangan sampai ketinggalan dong. Iya, benar. Pergaulan lo kurang sih. Coba, halo Parto. Halo. Dari mana? Makan. Enak nggak? Enak sekali. Bibirnya gini. Nih ya, bibirnya ditekap. Enak sekali, gitu pan, enak sekali, gitu ya. Enak sekali. Wah, ya. Bagus. Ya. Ya, ya. Halo Parto. Halo. Dari mana? Habis makan. Enak nggak? Enak sekali. Bagus. Kurang pas Iya. kayaknya. Misalnya manggil orang juga. Coba kamu. Iya. Halo, Pak. Halo. Dari mana, Pak? Habis makan. Enak nggak? Enak sekali. Saya juga bisa. Iya. Halo Parto. Halo. Dari mana? Makan. Enak nggak? Enak sekali. Itu kamu gitu. Kamu apa ya? Kri, Kri, ajarin Kri. Kayak, halo Bo. Tanya gua, coba tanya gua. Coba tanya. Halo Kri. Malu masih hidup. Nanyanya kan gitu. Nanyanya gitu. Nanyanya misalnya kayak tadi. Halo Akri. Ini perusahaan enak paling kita ya. Iya. Gua Santai. sama bawahan nggak ada beda. Nggak ada beda. Akrab. Akrab. Iya. Enak nih begini nih, nggak gajian nggak apa-apa nih. Halo Akri. Halo Akri. Halo juga. Dari mana? Dari restoran? Makan ya? Enggak, main-main aja. Bilang sekalinya mana sekali?